1, 2, 3. Niisuguse võtame orantsi võtmehoidja selle värviga. Selle inetu pardipaja sealt. See on praegu ilusam kui see. Vaata, mis ta käima läheb ja ajame ta sisse sellepärast, et teeme iluravi, tuunime seest ja väljast. Töötab, ühendust ei andnud klemm lihtsalt. Vaata, filmivõtete jaoks, et oleks ikka Fast and Furious, panin selle auto tiiva ka külge. Et Pro-klassi autole etteruttavalt võin öelda, et tuleb natuke teistsugune ja natuke suurem tiib, et noh, see on ikkagi semi-pro tiib, siis mul on suuremat tiiba vaja Pro-klassi jaoks Downforce'i. Vaatke, hea tuli jälle. Käsi soojendab. Töötab. Siin on oma tehtud, see kaigas. Poola maa pealt on saabunud tükke meile, Pann otsis igasugu huvitavaid asju ja ma sain esituled uskumatu hinnaga, kohe näitama neid, stange on tulnud ja veel mõned tükid. Eagle Eyes, autolamp, mis on mingi kotka nägu sinna. Pann otsis välja kuskilgi komplekt, te peate istuma nüüd, te ei usu seda hinda. Tutikad tuled. Manuaal on kaasas. Jah, need ei ole küll Xenonid, need on H7, aga ikkagi tutikas. Komplekt maksis 200 midagi, 35 eurot äkki meelde õieti. Paari eest. Muidu maksavad tükist, maksavad kasutatud peast kuredi 300-400 eurot. Aga nüüd on küsimus, kas selle Xenoni saab siia ümber äkkida või ei saa, aga no mul ei ole sellest olulist vahet ka. Paneme need odavad kallid tuled külge. Ja siis saab uuesti puruks sõita äkki. Neid pidi veel paar komplekti olema Poolamaal. Aga need ei ole Euroopa versioon. Need on USA turu jaoks tehtud. Ma ei tea, kas siin E-tähised on peal. Aga siin on mingi pürka peal isegi. Made in Taiwan. Hashid. Oota, aga siin ei ole E-d vist ikkagi. No ma praegu ei näe ühtegi E-d. Eesti riik tahab ju E-sid näha. Poolast jupid välja otsite, need jõuavad vpv.ee vedudega siia. Serka toob ära. Ja tegelikult Poolast on veel tükke tulnud. Peaaegu autoga ühte järvi stange, see on vaja kätte sealt saada. Et auto oleks ikkagi turvaline. Ma tegin väljamineku, ostsin selle armatuuri kõrvale selle katte. Aga see saab ainult koos airbagiga osta. Ja see oli odav sellepärast, et see on defektiga. Mind see defekti huvitav airbagiga võime niisama paukuda. Äkki või? Laseme 370 seti juba õhku või? See on kallim, kurat. See on rooli oma. Kuna mul on stock roll, ma ei pane sportrooli sinna, et ma ei tea, nagu ma tundub, nagu ma liiguks sellisel suunal, et see auto läheb kunagi veel tänavale. Ma ei tea, kas see on mõistlik tegu. See külg on kohe korda teha jälle, tangetan siia vaja. Ma ei tea, odavalt sain Poolast jälle. Aitäh Pannile. Ja aitäh Serkale, kes jupid ära tõi. Need paigaldame täna siia külge kõik siis. Sellepärast tulemas on, mis oli kraavikuningate võistluse? Kolvikarikas. Kraavikuningate kolvikarikas. No võt, võhus jälle. Ei tea, kas see rada on nagu nüüd Martin võib öelda, et õnnega koos või siuke halva õnnega koos. Mul on see karikas, eelmise aasta karikas seal. Ma eelmine aasta võitsin. No sa võitsid seal nüüd talvedrifti võistlused ka, on ju, aga samas sa kandsid autoga maha seal. No ma ei tea. Mina ei kandnud isiklikult auto maha. Nii et ma ei tea, plaan on sinna sõitma minna ja BMW tahab ka remonti ja Banderase BMW on korras. Auto maha, mina vaata, kus uksed käivad. No jaa, rahvas ei ole näinud seda võib-olla või on, ma ei tea. Vist ei ole, siis peab tulema peale seda Võsavinkli episoodi, mis on märtsi lõpus. Ja siis filmi mind näinud Võsaka külje pealt. Tehtud nagu naksti.
eks see odav tuli on näha, et on odav tuli. Et kõik see materjal, kõik on võrreldes originaaliga teistmoodi, aga terve juhtmestiku saab ümber tõsta ja seda pesa natuke tuunida, siis läheb see Zenon Birn ka sinna auku. Üldse natuke kõik hästi tuunida ja lisaauka teha, aga vaata. Üks asi on nii ilus, ülejäänud asjad ümber hingi on koledad. Üks ilm oleks nagu paistis nüüd. Üks on luuki saanud reeski. Martin tuletas meelde neid aastaid tagasi, kui ehitas seda stanget, pani seda võret. Siis tuli nostalgia meelde. Vana Pärnu maantee garaaži diislilõhn ja külmus. Mõtle, täna on nii palju lihtsam kõike teha. Täna nii palju asju kogutud ja tehtud ja tööriistu, et kõik läheb palju libedamalt, jah. Aga see stange mulle tundub, et ikkagi originaal ei ole, kui ma seda vaatan. Ta näeb ikkagi välja samasugune kuradi kööbaks, nagu see on. Ja mis need B-osa stanged on, need on tehtud siuksest kehvemast materjalist ju, et ta ei ole elastne. Kildudeks. Kildudeks, jah, kohe. Ma just pööksin pärandat. No näed, miks ta läheb. Ta mureneb. Tulegi siit saab vaata. Siit on värviparandusi. Sellele või? No peaaegu matchite. Pane kleepsrindiga küpst peale. Et ma kardan, et see stange läheb sama kiirelt katki, et ma arvasin tellidest, et kui pildi pealt tundus, et ta on originaal, aga tundub, et vist ei ole. Vaat seda märki seal. Keegi on tuuni. Ei tea, kumb ilusam on. Kommenteerige all. Võid taskust välja mõne. Stealth look. Stealth look muidugi. Mul kõik head asjad panen taskusse. Samal ajal, kui me tulesid kiusasime, siis Banderas oli salongis, näed. Tegi tuut-tuut, piip-piip korda ja näed, armatuuri katte peal. Kuule, näeb stokk välja ju. Teili peaaegu. Teili juba ju. Sellega võib peaaegu... Legaalne. Tänava legaalne. Läheb tänavale või? Pane mingid numbrid külge ja. Pajehalina. Jalamatid ka mingist asjast välja väänama. Jah. Ülejäänud siit tagant puudu on, see ongi reiskaar, lukk. Maantamet, ma arvan, selle peale halvasti ei ütle. Ja kui mingi jama, siis pead kaltsu vaiba sisse nii kaoks. Jah, ma panen kõige stiilsema ägedama vaiba autosse, mis panna saab. Tead, mis ma miukse? No. Mäletad, vanasti mängisid mudelautodega seal teed ja majad. Kas keegi on pannud autosse siukse vaiba või? Jumal äge oleks ju. Lakke võid panna. Lamba naha paned veel maha. Igav on, siis hakkad mudelitega mängima ja ärjutama. Eile hoolitsesime välimuse poolt, et auto oleks ilus, siis tehniline pool sai üldse ära unustatud. Tegelikult reisikettad olid koletad ju. Kus see ketta saab, ma toon siia. Ketas oli kole ja siin oli mõra sees. Siin selle koha peal ja ta kõveraks läinud, siis ta tegi tõk-tõk-tõk-tõk-tõk-tõk-tõk-tõk. Ja siis piduritasid selga tõk-tõk-tõk-tõk-tõk. Et on küll reising kettade aukude ja soontega, aga pole midagi teha. Otsad saad lõpuks. Pane uued kettad, siia poole panime ära. Teisel pool on rattalaager ka tegelikult läbi. Nii et vahetame selle ka ära. Siis on auto natuke parem jälle. Natuke kiirem. Ja kuna seal raja peal on lubatud tänavarehv, siis me tõstsime need kohustuslikud rehvid, mis taga on nõutud Driftiliidu võistlustel, tõstin ette ja X-Size Nord 4 panime taha, need on nagu väiksed kitepiigid. Max Fast. Kas Martin teed samamoodi? Ei või? Mul on oma raja rehvid ju. Sul on tutikad Greenmaxid, arvad, et need on kiiremad kui need Ice Contactid või need Michelin'd. Ma arvan küll. Testime. Sul jälle nägu mustel. Jälle või? Jälle ta oma nägu. Indias käinud jälle või? Pihta jälle. Muidugi, töömehe nägu ongi musti. Räägime siia vahele Car-Verticalist ka. Näete, Audi S6 on müüki pandud, kes veel ei tea. Karel lasi täna hinda alla, näed, 8500 eurot. Mingi ostke ära. Ja otse loomulikult leiate siit altpoolt ka lingi Car-Verticalile, et te saate tasuta selle auto ajalugu ja aruannet vaadata. Aga kes ostab siin autosid ja tasuta arvundaid, näed, osad omanikud kaasa ei pane, siis saab Car-Verticalis kasutada vampiire ja sooduskoodi, mille trükite sisse ja saate kohe 20% alla. Ja täna meil ongi jagatud üks huvitav väljavõte BMW 5 seeria. BMW-sid täna videost tuleb väga palju. Vaatame ühte BMW-d. Toodetud maa Saksamaa, edasi on tulnud siit, näed, Leetu, pikalt olnud Leedus, siis on Eestisse tulnud 2020. Vaata läbi sõita, niisugused merelained on siin. Miu. No see viitab võib-olla siin mingi sõidumeeriku kerimisele. Kahjustused, vaata palju avariisid on. 1, 2, 3 ja esimesed on niisugused päris pirakad veel on. Vot siuke lugu on ja siis näeb ka müügipilte siin.
Aga hindasid nad ka 7800 müügis on 5600, 5400. Hind langeb nagu kevadine see lumi sulab. Sulab ka hind. 3-liitrine 160 kilovatti diisel. Vaata kui ilus must Shadowline. Kes ei tahaks siukse bemmiga urada. Karel ei tahaks võib-olla, ma sõidaks Audiga. Aga vaadake Car Verticali siis ja Car Verticali saab väga mugavalt telefonis ka kasutada. Vampiire sooduskoodi ka vahet jälle kas veebis või telefonis siis. Ja lähme vaatame siis, kuidas Võhul võistlused läksid. Mis autot seisma ikka paned? Ei ole mõtet tõesti autot seisma panna, kui kohe läheb andmiseks. See mees läheb? Regav. Igal juhul me oleme jõudnud Võhule. Kuidas Martin tunded on peale viimast käiku? Ma olin seda juba unustanud just. Mul on auto jumalast sile jälle, kõik on hea. Vaata, Arti tuleb siukse hooga, kõik on autosid täis terve rada. Tahaks juba peale minna. Registreerisime ära, saab 3 soojendusringi ja siis tuleb 3 mingit hinnatavat vooru ja siis tuleb segasumma suvila 4. tandem. Pilpaid lendab. Seekord ma olen viimane. Tegelikult ei saa, punktide järgi läheb. Rallycrossi ruudustikus starditakse. Ei no äge. Eelmine aasta tegelikult sõitsime ka seda sama tandemit. Nii et ma ei tea, lähme peale siis või? Kas paneme GoPro'd seekord kohe esimeseks ringiks käima? Arvad, et läheb nii hullult? No ei tea, igaks vaata, see ongi see, et kui kaamera käib, siis on kõik fine alati. Ma panen siis igaks juhuks. Et kestaks kauem, miks? Jah. Jah, seda ka ei ole üldse. Vool kadus ka ära. Äkki sai vool enda otsa või? Ei tea, peab diagnoosima hakkama. Võhul ei ole mul head õnne vist tundub. Automootorid kipuvad ühes ja samas kurvis kotti jooksu. Täitsa pekkis. No siuke kolin oli sees, et see oli mingi kepsu või midagi lahkus mootorist igal juhul. Kui sa tandebis jälitad, ega siis ta ei jõua ja kella siis vaadata ka, see oli kaardilugeja töös, oli sinnapoole oli kellad, et oli suurelt vaadata, kurat. Oh no. Mind lastakse lahti. Kuum on kõik. Noh, otseselt nagu õli välja löönd ei ole ju, tundub. Maalad on nagu sees. Aga ma ei tea, kokku jooksis. Huvitav, et ta siis üldse ütlete. Ja siis tuleks hakkus ikkagi kõlama poole. Aga see ei anna. See sealt edasi ei ole. No, siin on 12. Mul on Nissan. Mul ei ole 12. Jah. Seda pole kasuta keegi. Kuulame. Üks kaitse läbi seal aku pealt, sellepärast see starter võttiski, et järelikult mootor oli kinni. Vaatame, kus ta nüüd läheb. Ta on natuke jahtunud. Kas ta läheb käima või mitte? Nii. Oi. Ai, kui kohe aeg. Midagi, vahest näed. See on kepsukas.
Keps ütleb kopp, lase mind välja. Bemm on rajal, aga mina ei olegi Bemmis raisk. Number 7 on peal. See on mingi Nissani venne number vist. No Bemmi mees. Kus on? Ära jama, hakkad kartma või? Kuidas sul Saaleode olukord on? Saaled on vast okei, aga õli küll. Saale tšekk tuld ei ole või? Õli küll nirgub. Nirgub õli, jah? No eks tuleb Bemmiga sõita, siis ma natuke proovisin siin, änglit on. Saab sõita küll, klipid on meelega pandud niimoodi, et need on üli raske kätte saada. Ma pooli ei saa aru, kas ma pean Pepu või ninaga. Jah, on jah. No vaata, vahet ei ole kumba pidi. Et siin on 10 grupid, 3 ringi saab järjest kohe ära teha siis ja 40 inimest umbes. Kus Cobra on? Siin, panin siia. Normaalne. No aga siis... Martin on 22. Näitab, mida Bemm suudab. Punased juuksekarrad, Martin, mis sa siin teinud oled autos? Ei tea. Ei tea. Puna pealt meeldib. Tuleb vaadata need õlitussüsteemid üle. Nissanil oligi tegelikult, tal on see stokkpann on seal ja õlijahutusradikatil. Õlijahutusradikas on üle oluline, mis siis, et seal 10 või 60 õli sees on. Aga see õlipump oli nagunii juba väsinud ka või midagi. Terve see mootoril oli võrreldes ehitatud mootoriga 1,2 paardi õli rõhku vähem algselt. Kuigi pööretega sõitis maanteel oli ilusti 4 juures. Aga nüüd ma vaatasin siis, kui ta video on sellest, kuidas ta ära kolinud kukub, siis oli seal 1 juures. Seal oli näha ka, jah? Ja. Kukkus kohe ära kolinal. No siis läks, kuskilt. No loodame, et mootori ülejääd jupid on terved. Ta võib-olla ei saanud nii palju haiget. Kui ta mingi saale või midagi ära tõmbas, siis lihtsalt sealt jookseb surve maha. Jah, et loodame, et ta ringi ei tõmbanud midagi seal. No vaatame seda kunagi tulevikus. Vaatame, kuidas minema hakkab. Võib-olla panen auto kuradi käru peale ära, läheb vahepeal minema juba. Aha. Ei vaata. Töötab meid siia niimoodi, jah? Ega kui üks veel katki läheb, siis on nagu nii, 2 ringi tegema. Kui see Bemm uuesti katki läheb, ma jätan ta siia võhule. Oi, issand jumal. Ma sõidan ettevaatlikult. See ei olnud sees või? Päris hästi. Venti on sees vist, jah? Mine miks see naljas oli? Sest see käib eraldi sisse. Mul läks meelest öelda. Sa ei pannud seda sisse? Ei, no sina võid oota käima, ei pannud. Ai, ma panin, ei, mina panin, jah. See käis, ma võtsin sealt selle. Ma ei tea. Miks sa ei ole seda kleepsu pannud sinna? 2 autot läinud. Kas see oli sõna-sõnalt või? Sõna-sõnalt, põhimõtteliselt. Ma võtta Banderas oma. Aga veid töötab. Aga nüüd panin. Kust ära, tuli uued kõnes. Aga siit, see sama. See on easy fix. Kurat, me olen siin mõelnud mitu korda, et ma panen termolüliti vahele ja no vaata, kui võõras venda autosse istub, siis ta enda auto just lagunes ära, ka läks meelest ära vent üldse. Äkki mul ei tohiks need autot puutuda täna enam. Saatke järgmine, jah. Me tuleme äkki siis grupi lõpus. Meil on vett ja kruvikat või äkki saab korda ikka. Ja teipime selle kuradi vendi nupu kinni või? On asetis. No jaa, ma olen seda termolüliti peale mõelnud mitu korda, aga ma mõtlen, kui ma ise sõidan, siis mul on meeles ja... Aga praegu läks jah, asi läppesse. Ma lonkan ta kiiresti sinna või? Sul on täna ebaõnne päev. Sa said Bemmiga isegi sõita enne, kui ära lõhkusid. Pool ringi said. Oleks kogu aeg sõitnud, poleks midagi juhtunud. Ja oleks võid seisma. Kuum on ju. Meil oleks mingit piile või nuga vaja. On lund peale. Few moments later. Tuli lisaraskuseks ka see. Mul on üks kvaliringi tegemata, ma mõtlesin, 2 parimat läheb arvast, et 3 loetakse ja ma ütlesin, ma ühte ei sõida, aga pead sõitma, muidu ma ei saa punkte tabeleid õigeid. Martin on mul kaardilugejaks kaasas. Vaata, et mul tembid korras oleks, et siin midagi lõhkuma ei lähe. Vent on sees. Siin enda autos kõrval on jälle naljakas, niimoodi kolistasid neid kuradi käpikesi seal. Albakas või?
tulla. Aegas jäi küll. Vahistab. Hull mees. Kurat, see BMW. Võnna, Võtta veel paar tükki. See on huvitav traktor ikka. No jalapiduriga. Või jalapiduriga ja gaasi. Nüüd gaas põhja. Läheb. Jaa. Jalapidurud. Assa raisk hiljaks. Kuule, see tokiga on just ära kadunud vahel. Kus see algus kolistas raisk? Ei, see väristas veel hästi, ma tõi kaamerasse ka. Oi, vabandust, üks tokika surdud. Mul on seal külje peal juba uued kahjustused. Alles sai välja tõmmatud külgrisk. Mingi vend teeb sauna seal. Karel, siin saadetakse neid kuradi karistusest metsa kuradi puik Ütlesid näita, ma näitasin. Jumala ägedalt käis see küljes meil kaasa. Karel nägu oli siis väga isegi tavatas, et ta on küljel ja siis läbi auto. Vahetas mingit tanti näinud. No tehtud. Palju punktu tuli? 100. -1 stokk. Minu kvalifikatsiooniringid olid tehtud, siis edasi tuli Martini grupp. Martin tegi ka siin, ma ei tea, kas esimeses või teises sõidus tegi siin natuke pulli meile, et tegi spinni enne finišit siis täpselt, aga kuna 3 ringi oli ja teised ringid olid puhtad, siis sai ta ikkagi punktiga edasi. Punktitabel on siin näha, et siin anti siis punkte teistmoodi, et iga toki puudutamise eest saidki teatud arv punkte. Siis nii-öelda top 32 tandem läks neljakesi ja kõik tandemid toimusid niimoodi. Esimeses sõidus ma olin siis viimane, jälitasin ühte vanemat sorti Mersut siin. Mersu tegi tagakurvis väikse vea ja siis sain mööda ja üritasin esimesele 2 järgi jõuda ja siis lõpuks järgi jõudsin ja tuli selline ilus kolmik. Et sõidud toimusid siis kõik niimoodi, et läbiti seda rada 2 ringi, mis on ikkagi pikk, et ma ei tea, ringi pikkuseks siin, ma arvan, et tuli natuke alla 2 minuti võib-olla see sõiduaega, et päris siuke, ütleme niimoodi, et tihe väsitav sõitmine järjest. Lähed, Mark? Lähed? No ma teen ka paar kiiremat. Kuidas oli 2 ringi vastu? Ekstreemne. Ei, pull. Mis sul see Mersu tegi spinni? Kolmandat ei näe üldse esimest, raisk jumal keeruline. Mersu tegi spinni ees? Tegi spinni, jah. Järgmisele grupina läks juba peale siis Martin, jälitades siin siis teisi BMW-sid, millel on ka näha, et lokit on olemas, et nurka on päris palju ja see oli lausa veel turbopill ka. Et Randuru meeskonna liikmed nii-öelda sõitsid päris paljude autodega ja vahetasid autosid samamoodi, et ühe autoga sõitsid päris mitu inimest. Banderas sai ka siis edasi kvalifikatsioonidest ja sai ka top 32 edasi ja siis me olime kõik põhimõtteliselt top 16 ja algas see ring otsast peale. Et sõite on siin nii palju filmitud, et panen siin parimad palad kokku, et top 16 jälitasin siis Opeli mehega oleme ka koos palju sõitnud, et
trajektoor on tal siuke huvitav, et ta tahtis ka esimesel autol järgi jõuda, siis jäi suht kitsaks paljude kohtade peal, et raske oli tal püsida seal külje all. Siis Martin sõitis top 16, jälitas Henri Sulkinojad, ka täiesti okei sõidud ja Martin sai top 16-st samamoodi edasi. Ainukesena kukkus siis Banderas välja, kes top 16-st edasi ei pääse, et jäi sinna. Järgmisena oli siis top 8 sõidud, siin tuli väike kokkupõrge vastassõitjaga, aga samamoodi sai palju jälitada ja siin tuli autode kiiruse vahe hakkas natuke välja tulema, et osad autod olid mõndade kohtade peal kiiremad kui Martini BMW jälle. Martin siis top 8 sõidus jälitas Volvot ja siit siis Martin enam edasi ei saanud, et siin lõppes tema võistlus. Kurat, Karel sai muu Bemmiga edasi. Mina ei saanud. Nüüd on siis finaali või top 4 sõit. 4 autot pannakse peale ja siis hakkavad kuidagi välja kukkuma. Ühesõnaga kohtunikud ise vaatavad. Mul ei olnud nagu, ei teagi. Iga kord jälle ka minu päev tuleb välja. Ehk siis, aga Bemm on ikka võitluses lahingus. Läks siis top 4, 4 lasti kõik peale. Põhimõtteliselt öeldi niimoodi, et sõidame nii kaua siis, kui keegi teeb mingi suurema vea ja siis peab üks välja langema. Ja ega seda viga ei olnudki siin kaua oodata, minu arust, kas see tuli esimese või teise ringi lõpus, kui viimane siis tegi spinni ja sõitis ninaga lumehange ja tõmbas sealt auto nii-öelda külje ette ja spinni ja siis meid jäigi 3 tükki järgi. Siis läksime kolmekesi, jälle nii kaua, kui keegi teeb vea või kui on näha, et sõidustiilid on nii palju erinevad ja keegi jääb maha, siis see mahajääja siis nii-öelda elimineeritakse. Mahajääjaks oli siis Ford, kes meile järgi jõudnud ja siis põhimõtteliselt olime 2, siis oli finaal nii-öelda. Finaalis olime juba pusinud Kaidoga päris mitmeid kordi ja siis me tegime eessõidu ja jälitussõidu ja nii korda mööda ja minust 2 ringi läbi. Mul saab kütus otsa, sul on kütut või? 15 jah. Veel on või? Tegime mitmeid sõite, üks ees, teine taga, et kohtunikud ei suutnud otsustada, kumb võidab. Ja siin on näha ka, et kui sa jääd taha nagu liiga kaua seisma või liiga kaugele, siis viskab lund ja põhimõtteliselt paariks sekundiks on täitsa blackout ja sa ei näe mitte midagi. Ja siis tuleb usaldada oma lihasmälu ja mitte maha lasta ja jälgida samad trajektoori, et tegelikult sama efekt on suvel sõites, kui võid suitsu sisse jääda. Aitab äkki? Jah, head pätelid olid. Aga võitja selgub seal.
Oi, aga mingites kohtades on see auto kiirem. On, näha on. Ma saan järgi. See on nagu kumminöö. Ka mingid kohad on paremad, räigelt head sul ja ma ei saa järgi. Ja siis hüppad. Ma olin sama sinuga. Sa nagu just need lauged, mina vajun välja. Aga sa saad Kiiresti minema. Ma lihtsalt jäägi vaju. Ei no huvitav, et nii erinevad. No E36 ongi erinevad parem auto. Kui ma isiklikult ei võitnud, siis vähemalt mu auto võitis ja mu jaoks ongi järgmine võistlus tähtsam, kus on ikkagi punktiarvestus. Ma olen 6. kohal praegu. Ütle nüüd paar sõna BMW kohta. No ei tea, võib-olla me hakkame vaikselt ühist keelt leidma. Vaikselt, no nutikene noh. Hea küll, lõpetame siis tänase meeleoluka õhtu siinkohal. Oli väga meeldiv, et teid tuli hästi palju. Proovime järgmine aasta veel paremini, veel rohkem ja nii edasi. Ja pikka juttu ei ole. Aitäh teile ja siis hakkame karikaid andma. Annan esimesena siis 3. koha, 3. koht, Johannes Vask, siia. Teine koht kuulub siis Kaido Härmsile. Mul polegi talvekarika võitu BMW-ga. Täna hakkad välja tegema, välja hakkad käristama raisk. Siis Nissani pihustid hakkame panema ja saalesid vahetama. Ja esimene koht, Karel Piiraja. Palun, olgu see uhke. ole täitsa noh. Saime palju sõita koos. Aitäh teile kõik. Martin, tule võtta. Head aega. Pool sellest karikast kuulub sulle siis nagu isegi. Üks on auto ja üks on sõitja. Kokku tuleb meeskond. Meeskond on keskel. Kuule, vaat siin ka sa oled kulunud. No väga äge. Meil 2 aastat järjest siis vampiira on kinni pandud vampiirad. Jah, lähme sinna õnnetu auto juurde ja võtame lõpusõnadega selle asja kokku. Oleme tagasi tulnud, et kuule, et sealt koha peal läks nii pimedaks, et ei hakanud seal filmima ja tagasisõit oli vägev, libe, tuisune. Banderase BMW oli nagu lehm libedal jääl. Otsis teed. Selle BMW-ga nii võita ei saa, seda vaja timmida. Mulle jääb nagu üldse hullu. Vaadake, meil on siin lauda loogas, vaatame, sööme tervislikult viinamarja, pange õlled ära, poiss, pange. Mul on see uus Tarhuni limonaad. Tarhun või? Mul on see Saku limonaad, see limpa limonaad. Mis sul on? Vesi, jah. No võt, siukse uhke kolvikarikas, neil seda ühe käega raske tõustagi. Siukse metallplaadi peale kinnitatud esimene koht. Ja ei olnud mitte kraavi kuningad, vaid olid ikkagi kolvi kuningad või? Virumaa kuningad. Näed, mul on eelmise aasta karikas. Sul on üks ainult. Ei tea, mille kolb see on, aga need ma näen, et on V6 vaakgrupi diislijamad ikkagi tundub. Ja sul on ka diislijama. Ilmselt on see äkki T5 bussi oma või? Vaadaks, meestel on aastaga auhinnad arenenud. On raist, näed, 2 karikat. Üks on Martinile auto eest ja teine on sõitjale. Paneme sellega siia ära siis võtta. Hakkab pihta. No aga vaatame, mis siis anti esikoha eest, et mul ei ole ühtegi kolvikarikat esiteks, see on esimene. Ma ei ole ühtegi talvekarikat võitnud, talvesõitu nii-öelda driftis, see on ka esimene. Nii et mehed, joogid minu poolt. Sulle ja sulle. Ma ütlen, mul on sinine veidi. Noh, käib või? Vaata, kas on etanooli sees? Ei ole. Protsenti näed. Näed, siuke asi aiti ka veel. Siuke kink. Metanooliga on okei, metanoolis on keeruline. No on jah. Oh! Mine liputama. Valima. Nii. See on. Saunalina või? Tõmba lahti. Sauna minna. Saad käsi minna, jah. Saad garaažis lõpus esimest. Tõmba käsi sirgeks. Ova. Bosch. Näed, sa saad ka. Te olete ühest tiimist. See tuli hästi välja. Ma saan ka. Ma tulen ka teie tiimi. Sul on mingi võimsam rest. Mul on võimsam. Kuule vaata, mingi jutud ka peal. Tagurpidi. Hammasrattad on peal, sellega tuleb pessu minna. Jah. Noh, kellel kurk valus on? Ei ole. Kurguspreid. VD40, vana hea. Ma lasen otse pihustitesse. Jah. Nii, neid on alati hea saada. Vaata, kui see vägevad auhindu. Võitled, lehtvõitled. Täna oli vaja 13 võtit jälle. 10 võtin alles. Näed, lõhnakuust sulle, pliiats. Kirjutame uuele lepingutel alla. Jep, nii. Ja vaat siit. Vaata, ma ei oska kasutadagi seda. See on jah? Teada. Ma ei tea, see on Tetris. Ei ole. Ei ole või? Sellega saab mõõta mingit pikkust.
Tollipulk jah. Võin öelda, et pooltel rekkameestel on Tollipulk tagataskus või? Pool sellest on neil kuskil küljekassis mõõdavad kütust maagist. No võt, paneme tollid paika. Mitu meetrit on? 2. Vaata, laua diagonaal on meil 2 peaaegu. Võt, sellised lood siis talvetiriftilt, et oli kärtsu, mürtsu, pauku, ilmselt kattiseid saalesid, kattiseid jahutusvedeliku lõdvikuid, aga näed, siuksed seeplused, et ühe auto saime ikkagi korda. Jah, tegijatel juhtub. Jah, ja eks Nissaniga vaatame siis kunagi tulevikus, mis seal katki läks, et ilusravi sai tehtud, et väljast näeb nüüd kompu poiss välja, aga süda on nüüd poisil haige. Sügisel vaatame. Siis kui aega saame. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja võtke võidu nimel siis üks lonks. Ciao!